Tá clú agus cáil buinte amach é grúpa daoine óga I gcathair Chorcaí mar gheall ar an rapárán nua gaeilge a chum siad. Síoch an tárán is Linne an teachtain seo caite. Scríomh daltaí ó Scoil Náisiúnta Strawberry Hill, Scoil Mhuire ar Chnoc na Híne agus Gaelchláiste Vic Stúvna an tárán agus rinneach mar scapa ar Linne. Táistar fad anna bhródúil as ra a dogra nua. Tá mé anna hásta go bhfuil sé imethe mhaire. Dabhla mé go leor gaeilge. Is bralam rappa úsáid an 1 uair is féidirlam agus is bralam gaeilge. Rinneach an tárán na ggófártaíocht le fálam TG Clár, léirú súgra teo agus GMC Beats comá le bár na Cnoc ó UCC. Bhís de géire deis a thuirta na daltaí agcuid cruthaíochta a léirú ar a slí féin. Tá na tógraí seo an háachtarta daoine óga go háirithe náitna sú le seo Cnoc na Híne an sa íar na carach agus tá si an háachach mar just deis a thuirta le óga bheith crothach, deis a thuirtóibh comá bheith crothach trí na gaeilge. Leannig an obair aráig anseo I gCorcaigh chun cruthacht agus talann na daoine ógasá a spreige. Tá bár na Cnoc agus léirú súga teo ag súla níos móí anna leis an grúpa sa todhchaí. Bé ar an súlach mead amach dus na rapálathe ógasá ar cartca ceol na hérans na blianta amach roing. Seán Aip Cúla4, Nuacht Cúla4, Cahar Chorcaí.